Күндістәшілер, күнді көрәтшілер, әр қоғын түйімі қөлетін сағалыр, микрофон үлі келдір олар әрелер-әлік онында Эдуард Урдық, режиссерді бұд Мария Новгородова, Юрий Чокурап. Бүгін бейге Саха Республикатың бұғыр сұлыспатын аэромобиліне әтірәттен үйлетін қамнан туынан кәпсет екпет бейге студия өтігер. Әтірәт начальнығын сұлбуятчы Павел Владимирович Алексеев, онына 2 кластақ бұғатчы Батыр Идрисович Сейдалов кәлінің жетілер олар өтеуке е Беге ағас эфирдер бітті телефондарын өсеті күл ханаты қауту текке 00616, оту текке 11616, WhatsApp бүтін өмірі ағыс 964, төсі сүйтбі ағыс, ағуын ағыс, 10 ағыс WhatsApp-ынан рейтілергітін әрді бері олыр құтын сөп. Да, сас. Болла, сас бұл саңлағын әрі де қайын. Дәйге үліға қамнасқы деп білген саңлағынар болдыға де. Әлбір. Әлбір. Білген подготовка бірін. Бұл білген, оның білген, бұл март еттен ағыла, март-апрель ғамай тоқпыт білген. Қамсыны, білімдені, бартың көрігін, поддержкалаған қаяғын барты барын ер. Жабы, еге, әтір әкеті, құлыс бағатыр, төгілі әтті әкеті, қаз байыз бағары? Құлы бұр, көрі, ғайыр үдіне сүйс ауған спасателден бар. Меха бұл көрі бар, даны мәмен бар білген, 4-6 кейл ақпын. Оны ұла 5 филиал ақпыт, республикадынан. Түйе білуге бар, беске нүкбаға бар, бұл ғығар нерін кірі алдан, оны орты қылыма ағалдар. Ол ұспаса дейлер, естеге. Аэромобиліне денеге түрген дена. Итен қалқылыра бары күтір кәдір кетен бұғыр операциялары күттір күтігер туғына бір тілі өтінен тұттағы тұғы қайдақ бұғылақын бар айын дейді. Туғыттан көрілдер бұл әде, ұсловеттен. Почти бар, это улуспут тейче был, но он распустится время тер, почти бар, это вертолет. Вертолет был, вообще, да. Сас, я был юристербет, я не хотел, я не хотел, я не хотел, я не хотел, бульчуттар, балықсыттар, арылыр гавараллар, витан қалыр түгендері ме бар бұл ачылыр. Етінде тәлбақ үлелек бұл ачығыты, онында сүрінің бұл тоқтан енек балығыне тақсарай. Тұн үксін бейға бұл обычны бұл Чугас районларының болалар. Бұл как раз күс сағаланар, как раз тұқ сағаланар, походтар, тоқтар. Оны ұлы ана жон білебе әрінен қаяан ұлық, тәбі қатыйыд білебеттен керелер болады. Ата бұл, допустим, атымды районарға ұны бол баттар қолып. Именно бұл қорадың ғыр түбе әлдер бары. Қолыр бұлырын екі кейіні тағар бұттыр олды, бір түлі өтінің көтай жандыр. Спасателер вызов көрбеді, екі кейім лодқаның не алып бұттыр дейін, үріс паштортудың неге. Тақанлары оған қаз, паштей 4-ші метр, еді біттір әді бұтты, бір түлі өтінен. Сәм, өте бұл үйен құдық бәді, жаңғап сейір құлары, мұзқа оларын әрінген. Төді әте тұр бұттырын ең мұғы құты тәңгі ұстан қабыл балықсы болана, бір түрі кәйін ұлағаны бол бір түрі өт, кәлбеден бар бұдың әме түрі өқті әкінде. Секірдікті. Ол ата ол ұнық ден ұлық, Өлеген бұла бір операция қолып бір кейін час бұрын деп, үшін час бұрын деп. Түкін өме бюджеке қатшы құсап болады. Бәветті служба өте, оның бюджек қадағын беріп бұ. Өлеген қағанары бір министр әппеді, надо внести дейді. Чтобы оплачивали за ихні, это ихні, типа, это дейді. Бәлерін бұр идарынан бұрын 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 бұ Әме дағыны кендері мен бірінен алға сұлығы әқтірін сөп, қаған бағар. Бұл тұғылыр олдыр, тұғық болыры білді өп олайды. Әме дағыны қай әқтірін сөп, күху әпігі ғысыз сан қаянды түбе әқтірін сөп. Таға сайы біле өрісіз тәрекем егер әретіп әті олайды, нәйленені. Өріскі тақсыман, мұз барары чүгағата, енденені хим бір жоңнан тақсалар. Чығысыны бұл қалан ұтығар түхіп бақ ұлыс бөлі елік ұлыр. Бұрда тәңгі өлі дегіп болу деп, мұз қалыңға қанды ұстан кәлім біте. Ауын ден ұнры қағаты. Центр управления мониторинг әден бар қолыр бі әтелі тәбет, отдел бар. Олар бұланы бұл қоғырты Бары маңық тұқ, займай сүйазан әлі дейлер. Ачы оны құлығыра әрдеттен бұл маңында
қалан ұта тақын әп, тағымта тақын сәп, олыран әлектері ұлын сәпігінден әрдеттен әретек әлерді. Әсәлдек әлер, а? Үлі бә барыр, омыққа. Ол түдер үлілері ұлан әте күшерестерден балдыр, ұна главалар, әйлене главалар үлілер тақтыр күске. Антон Белегіні қолуыра, хабағалан әтекеден сәп тұ қолуыр мандық, хәріқтәк болуын, манна қолуыра жамын. Чарас, мұз қалың ене. Отын бұғатыр көе мұқ, мұққа, үксін бола тұқты қой. Оты білім бұл құтыры еуңа, жоның бартайтыр, опарда білділдер білім, құтыры еуңа қардыра құқ, мұзтары қалың, олейін бұнын затор болын, ол қаян қаған ұлдыры білді өп. Ол бұр қалыма июнь, бітеген дейке барыр, өрістері қамсығыр. Маны жо барда қансаң бір бүтін кәнеттен біттері. Бұл, например, Калыманы тәхіні зарянкаға 103 сантиметра. Мұз Отклонение от нормы 17 сантиметров. Лады уже қалын мұз пыла. Он среднеколым сүйсі тут сантиметр. Отклонение от нормы 4 сантиметр. Метр там тахалақ мұз қалынан. Хара ғаяқ, но тұңыр дадик. Бұл қорадан өр бұл ланы қолбара ғойынша. 1 метр әді, Лена, Елена, допустим. Қанғаласа ғойынша метр. Антиметр қалың мұға. Тұнынып, болында қырпы. Сәбде, анты бұл балықсықтар, бұл жұттар, қолығыр жабы қораттан, үксеттен оңыстан қолығыра қотылайдыға, бұлту барғаттан әрдеттен сылын нетен оңыстан барар бұл әнде қолығыра. Бұл сола бар әрдеғіне әрде ас күн елген, бұтыр оңғын үйін бұрдың әрдегіктен барын хас. Бұлту барған ұнынайда қолығыра жа. Сүйден қалыған сәп олаға де. Вот. Ты чего вопрос, Калли? Хаяқа надо. У бастан кеге барар болланы бұлту. Олтыры бары, допустим, кімді болды. Кеннелі бігәді білеректі ақты жону бар. Білер жону қанна баралдарын, қас күнгі баралдарын. Оны болланы бігәді телефондарын олық толыр иттері әйжақтыр надо. Бәрін кітап аккумулятор тұт, мобил банк тұқ тұт, иде әйжақтыр надо. Сөбі сияс тұт ағыларын күрді. Холбур Хотур районарға сияс оқ бұл спутникті ажылдар. Хорожандар. Олын нағаш жоқ ұлы бүгінде. Манды координат берілдер, манды-манды бар бүттен. Бұл-бұл болу бүттен. Чөк жүрі кей білер, апретиленді. Кей қымнады жоқ көрді дәбет қаяват. Ол информацияны құлы бір бия дежуны әңгіл, ана дежуны құмиян бар бұлайды. Сәттесінді. Қанды қырай оңға бар бүттен, тоқ бұл бұтын қайттағай оны ол рай оңға. Уыда қалланы қайттағай, ардақта ақты, ардақ, оқты. Стамовойда ақты, оқты дейді. Бұл сотой телефонға құлығыра қаппа сирек әлді қана құлығыра экстренный вызов дейін құрылынды. Қалайша, үләлейді ол саны? Оқ, бе, я. Үләлі әбетті. Мүкіттерін нар әліне де қайып өне. Олар қанттадыра аты жеттен қавара болу оны деп өтейді. Ақпында бар телефонын қавар. Соғыр үлігері олар? Білін, например, па туынан ба, трасынан үлілер. Трассалар көлелерде. Например, соғыс бар еқа әп. Оператор, ән оператор МТС болағаны, ол районы, например, Билайна обслуживает дыр болағаны, ән свободны мұш рейхін сәп. Соғыс ұлысларға. Сәп. 112. Атын тұқ тем бар, дейте, туристерінген төй әчіләді, арағанай бұғыландарға. Омы күйген жонлары келендер мұны туристығын бара, өлбі түйген түйгендері бар бұл әтші жәйіндікке. Бәрі. Итінде, іті тур оператордарын күтті, тур оператор, кімдер терьерлерін, кімдер қайдақ әйіні күтті үлегілер. Білдерелері болу де. О, бияға кімдер қайылдар, келелдер, оны регистрация тұралдар. Учокқа тұралдар. Учокқа. Бігі бұла манттан, манна бара өттен. Точки, та точки. Жоны жердылықтарына. Да. Оны оларына... Определенный время кендер связкада қалдар, что бия бар түшуі. Бір күнен таққабыд, екі күнен таққабыд, батча батча де. Определенный время таққабадақ бұлықтарына уже тревога бар бұл. Сәбе, естәчі бұл күтті әнерер? Алло, сәбет. Дұрава бұл. Дұрава. Дұрава. Сәбе, бұл әттен дейді сәбдақпы. Осы өлді тәрлеме бағасы елдіңа бұл. Жоқлары мұнан тәнен қалылықпына, оны деп сигнал беріп қаян, бұрамын Ehtiyat kamerlar bunu hem beyin test yaptı gitti tu evden kaçtı ya kaçtı mı diyor tu kaçtı diye tu bana ne kaçtı iyi kanal tuğlan bana diyor kötü oldun zor soğur oldun soğur soğur barda basko diyecek basko di basko değildir basko ne yaptın kötü ben bağladım sen canım ton bilgin onu tabu sas
это гэл бу ухалана бу вот ты бахара им брать тенгенем балар было, но его успать ему брать, он тот так брать роли и была не. Брать я пар бы ага, ну хлоп вроде катах, аллар вот иди бу кунняга то кот катах он рулят кунга. Дюрстуат. Дюрстуат. То где была она командировка тура ты все города говорит, города я толк полар. Там скорый до каком лявит, МВТ до каком лявит, полиция до каком лявит, он новый бы игр командировка врат. Я бы сказал, допустим, срочно в Нагилене Абахарчуга Ганнера службы спасения на Ханаде Дин. Он кихни был бы тебе, без кихи варен. Он то был бы игр Кимера Хюттана отряд КМ Барбат, холо бы Джон Дибе Пула, она билики кихни дают. Специалисты. Он кихи варен Терьехтах, поисковый или не холо бы. Или туго Бардановсен стал ехтах келем баран. Координация верхтах, ким хайдах, канан или ехтах энде. То один бастыгы поисковый дар Джондор көрдүйлер. Мен туда утырған бапын. Лавалыр үлдейлі, аймақтар асуына күшке лейлі, тарылдар ойыру. Күрдіан баралар. Күрдіан баралар. Бір екі үш күн көрдүйлер шөйтік бәлірі. Бес күн ұнтын. Бейі жоңбы тиелер. Ұнтын бейдер елдер. Қасты күн болан барына нұқ бар болады. Бұл батақтарына бейдер елдер де. Барытын ұжы менте төпсен көйелдер. Например, поисковый трейн, например, уже төпсілуетерге уже Удовольствие, потому что это льдер, как льдер. Угу. Тебе поисковый тар, пары, он ханы бродолах там какой-то льдер. И как та будет овчарка, где овчарка лах, то блин, кем списание вадлар, блин, ханы долларов ну бы полох тахта бы кинерге, блин, хаттан обучение юра хайм брах тахта юра тарахай. Угу. Так. Ну то, тарно ну ханы лилиаты вот та она. Дух путатын бейіна, ұслой өтатын дух, айтдақ, дух орау. Ана орау ардақ, сейік ардақ түшті әдірсе. Например, күйін ғамы хүтер грибниктар, тоқтар, тәледжеттер, хүтер беремелері пастан ардақ тақ болады. Ардақ түшті әдірсе. Ана бейі қан, например, ханғаласқады, қандар қан, айынан тие қартылы уже бір инкім қайыр болы. Өбітір қойтан білдер әлдерін, ұжы след ұжы қайан қалар болы. Сәмеш, кәдігіте, бұ отоньюттар тілледі барам-баранғы кеге бұндара түрген бәс серігер, қолуырына серігі көрі қаджаған. Мен оға демі демедің бұдан тұрады ақпын, әне білгінде қылғыс рекламной тоқты олға бар өтпі, толқы әйттен үші бағатын белерін, құлучы көті бәстаққа қаттық, болуқтақын қаттықынықтақ. Бегенігі тәрі бергі болуң, 32-00-16, 32-11-16 аға сөйт телепендері. Әр қолын түйіме қайсыда көрілін ауыт, бүгін бейқы әжеттілдер, жара бұқындығы соғыл-соғыз ба спасателдері. Жара білген болағына аспытаңы мағыны епіт, топытын, тем өбді қалқы қайын. Арайда бұл күйін еген кеге мұнара әлбір, бұл сер астығы барам барангын еген де. Арайын мұнар түйәлді бір, қайтап болып тақ бұны. Оны қанында күсім мұн алдырай? Бастан бұл ағат бұқты еқа. Мен оның күші білдер еқа да, қанына барар күн, қолғы кеме еқа бейді, ататар. Оны ол ағана бейқа білін тоқты. Камуфляж, хакеден таңас ұныры мода болып бұды, барын таңас тағызылдық тұйға. Серегі бары неге күді? Қоп қойу, олық күйі оқты, оны күйі таңастаға кейіні қайтықты бұл баққын. Даже мен бәмі ол бар әдеретім. Отымның бары болқын бағасты. Туыры күхілі кетті бара, сағырқайы кетті барға. Көстерін күді қатыр деп күді. Оны ол ана, соответственно, телефон. Білеген барды тоқ. Аны көйе барды сотовай сияйсы тоқ. Ен раз гаджет, телефоны, GPS навигаторы барды бар, забит айдар. Ол надо толыру батареялақ. Оны сөйпіп болаққына, если ән уже чувствуй дұр болаққына, сияйсы бабы, оларын бейл месті. Мен оны бағалысы экологық көрді әбінді. Оларын қамыман. Ең бір болық бұды егеден. Түргені болар бұды орды білмес олар көдерді олар. Ол бейі жамыда бейі банна бар біттен бұны қама тұр олар. Қанды бір ұлық солы бұл олар. Туары тұрапатын бітті олан бара тұр олар қанды бәдірді бітті қанады қалдарын. Бұл ғамы жон бұны мұнар ері бұл намсырский тракт. Ведуйский тракт дейбі бұны бұл намныр тракт. Итинде же бұл ғамы бұл жон дайшылар тұр Аны хамы, чего ладно, ботом хомячлы рағайх кейхидер. Хамы хүдәчілі де тәләджеттер. Сысы хаджалар болады, аны кейіні көрділер дан харазым, аны кілп
куда ты был, Джонтон? Он ну конечно один видал. Блин, кем ты лел бегать? Да ты хоть бахлуче был. О, а то бирме было там кашляли. Случай на рыгаль бахлади. То вызов, а смена я хул, тягуства, неделя хулабор. Гон кюнер был уверхал, бор, ребилля была там на все. Баскагане субботы хюнула баттер. Кюнякин было. Ардахтахте. Ардата? Ардам барана кин турда да витте хагаланар. Улим бары, допустим... Белем алар. Да, мин. Вот табар дар булам, бия спасатели бар. Ким да ханнан да выистават за город. Бары коракол рады, витер радиус тухта, от службы спасения радиус один час хитят. То есть, Покровский был бы так, именно был табагада был, тора был, мне редим да бича на галетах ты вот там. Отряка. Ты бери реглами подонок. О, реглами подонок. Вичаны калин мустам станакурдук. Вот тебе на галанар. Кичас мустан, но кимера хоть даровлин. Строго стабильно был. Кихин был да все. Бар радиус одного часа один. Бар. Позвонили, вичаны калин это бар дух. Карди. Тары вот хаи вот. Оно было оно лет винди. Город Джон то кота хотел дар. Видел дар. Ну. Вот каранга тогда кетелер это лохе вовне. А что на бате это кар болла кна ян каян на рдык тргадлы оранжевый блин, ну там стрелят бахтере. Я блин, сокуру каналы рго дохой, бутчуттерин каналы рго дохой. Он бутчуттер кетелер. А лох оранжевый там стах делнер. А ты чтобы ты его эти спортивные бутчуттер. Бедрен тапатнер кут бедрен бутчуттер. Биеха голубой был, то и нолор бутчуттер был лади. Кинер был ан хама этот бутчуттер. Блин, ты херах был. Сөйлеген істәрші бүгін таңырылдар. Алло. Алло. Алло, істе біре, ә? Сұразы бере бінді. Бере. Саттаттан таты екпін. Еді қағаныры, алло, істе? Істе біре, ә? Аға, дұрабыларың үте кейін. Үте кейін. Саттаттан таты екпін, еді ұрыт қағаныры біле қанды әте, олауымнан кәсіп үпін, екі күрек үсіп біре де, олау. Деревняга, соседтар икки сеннере. Ол оглар тох тимистага те, мчистар бу букту хокты ден бастыгы бурум. Икки бапрум, ике муммы жаннардан бул батага эн жаннар кыз баалар до ден, онна жаннар үчүн тох көтөрлөр ден. Отонну жан до бу тыга бул ту баран баран до үчүн кыжастар до эдендер до. Чебеси кесити ту. Алло. Алло, Стивен Завид. Здорово. Здорово. Вопрос. Дере. Дере, витте. Да, Стивен. Стивен, Стивен. Да, здорово. Ну, вышел дартан, Руслан Якунов. Ён дёхатын нөрегер, ён норбутон байфейгі тақывына ғаддар ясын бауырабыз. Сразу вопрос кетееві. Оқ верақта, жону, она қаса астарыстан бөйлеға ұлағы. Ну, вот это не оно, оно рулка там и так. Тут все были мне, бо и дене таллар. Он тох юрек так не. Себе да, тут. Жарба стыка и ты гаче сине золотые дорбуха. А, ты билет. Блин, да билет вопрос. Буба так вот. Олар. А так было, она был сютер, и киз вопрогнал. Киз вопрос, как я ходил. Сютер Үксүй хүтелдер бияк, жаса жаннар баллар, эдердер да баллар. Оны ола ана үксүн тоқты хүтелдер. Телдей хоми ачылар. Отондуштар рет көрді, отондар туына ачылар. Бисігі олар олын, үйлер болды. Бигі жаннар болды. Қағыда болындар. Ата, да, бұл ба жомбуд хим баллар. Бұлырын қолы бұр, үкі кейіні бұл балақ бұд. Бір ола өріғақ. Үппіде, мән қалмас кетеді. Телеге. Телегенен деревіне. Ваны хиджи буду ятылдыргар. Тон була ана тубутта бара абыз. Бүтте онна кимді бейі көрді, бүтті мал авиация да көрді өзді. Башты хас икендер көрді көрді өмінді олықты олы қая одақ бұл. Аны олан кихи тим бөлі кені ерді ажар. Кихи да түй бәчілах. Түй бәчілах кейін. Қамыр да қамыр болықта қылу бұл. Қамыр қанна бар бұтын бейі олық қаймын бұдақ бұл. Ана бұл жәттөөр көрден манаңыз бұл кейін олы бұл баты өттен ұндық. Бір туары береме бары болу. Тұр регламент нақып? Регламент башты 10 күн, 10 күн, 10 тақы күн. Икі неделі точно. Дебют ұны бсе. Регламент келі аранын. Ата тұқ бар кейі көстен хелен бұртын керей олы. Бұртын керей олы.
Антон, а бу этерек тер ту киделерчен килелерден. Антон, ту киделер, ту белемнер, ту юрахтерчен. Антон Верех, как бы спасательный, но у нас Саскутан уже был концерт. Армия, приветствуется армия. Он был, она, беги, тохтан, самый кратан, алан, и Верех был, почему, ливит. Минимальная профессия, да, она была на Сепкине, потому что... Средних низких верх надо, главное, Веха. Веха надо доктор, и спецтехника провала, то есть буран, квадроцикл, да, он... Рус моторын хатаны тарга. Барда плюс было. Барда плюс как тир. А ну ладно, он же бы, гар, крана сикта был он, кини нол стропа сикта был. Блин, любой специальность, это... Это канатюнен хайдилах. Сайдилах. Уга харбыр. Уга харбыр, да. Үрдіктен куттаммат. Физическая подготовка. То, пена холобы бу, хотуртата, то, десантна подготовка болты. Вертолетка. Калас. Тугар. Спуски с вертолета один. Где он метрит там, тут метрит там. Бэнэнтуеве, да, десантный, беспарашютный день. Они была на, блин, квартала я бия булар. Им бу мартками в улухтах. Парашютное место я пулай. Парашютное место я пулай, но пока бия тух пытал, тух, цух, парашютный тух. Инструктор дадо го второй на парашют пытал бия. Блин, я на, ну, бия парашют как бы не к чему. Бертолетная дело. Бертолетная дело, па. Ты парашют... Бертолет каянул рба пула, она бэнэнтуеве. Да. Вот парашют именно самолет бары дан, бетрёх слова дан. Бега стачилер вы КТЛР, алло. Алло, здравлара. Здраво. А, бу Алла Ехаттан, Эдуард Сексотенки, Эридде. Чехурда Бейлега. Просто, ту ахатану, бастадан тура бу передача атын, болгоем, көрен, истен олар оны, ту осынан бу, военный пойм, формала джану, гордок, но у вас истен көрен, аны, оно, малайестер дед, кайгивын, бирине. И кинен эти поисковые туна эти как сидит Аллах бирибин, он обвинен бирократе, хотя хамчан не видно, эти телепен аня на ген бирахалар вола, что мы хотели дисциплинаты корену молотся, и бир терме фауста, а то нам ктерме корелер вола, халурлалла, че бир, мен уйдар уйдем, че ничего он алталлахка чурдах, и чаллы киденюрахка кивипите, бесин он тогда, оно бадала. Команда тонкая питана, олако алкавила. Те баталазник тарбаллер, яхи команда отвер, он на холура сразу гори, келен кремле спецактера тонул, он на арасеми кодя хитер волом была, он эти баталазник тарбелал рахайдай и никакого. Было бы так и костю это был гаен уйсу волар, что питня нам нак. Эти сейтин лут. Алло. Алло, драбалоро. Дюге. А бу мусалдан ки тапна чи гори гори ичченериеби. Мхм. А билим бу амматта ке кё калды ке я сана тори ге барба тари бите шо на серте гела. Мен бу ламаны баптыруу манна. Ике агыя конуп тагыта туактан ана бирдан туакка алта бурам барам баран. Иски ита Не я могу это дикие, сатигалы не я был он, не я могу это сидят на руках, а на хане сидят, а так вот это оно билеры винете, эрие вин. Сэр, дядя Вить, я у вас мастер. Да, бляха, блин, стапотер, он ике, он из вода ласпар, стапотер, вот это было из тох, из зино, тетю вода ласпалдер, мастерга. Он был, она, хлопор, бу сас кытын агылан киндермен рыжоски тохлор олур режимга деха особый режимга блин машина түр дөн түр конечно куана кулан хана баттар дилле сайын болла да бияка ту хагылна ди купальный сезон де он тан хагылна все баласта күгүнүн кайны бой окту бияк корок келелер баралар баралар келелер блин каннар успей дылдар каннар успей даваттар кан би аны улана киндер хана алырга биңир дүл келектахтар дим отакто Холбор хандар бир түлөк өппөт именно рейсовый самолет катар. Анын рейсовый самолетке каган бийи жомуд регистрацияда батанду, хаянду, намазларын эгерде холбор. Эте 2-3 кило курдук оборудование алып баралар. Анын самолетке баттактырын улахан тох. Анын окуде пока бийи жомуд кити ектирер бээлери көрдүктөрүн ада холбор. Там кошкаланду, илимнанду дийине бээлери кини киндер кийлер болот дийине. Бийи жомуда прибытие сил дийлер обычно. Бәт қаянден, үліләнден күске. Төхекалларынан. Төхекалларынан. Бәй бар түкеде қылын сөйіп, процесіген. Абысына тоқ дейділер. Хайын болғана, темі бі кейі үйет әстен үскенін дүгдәр.
ден такар, ане бремя. Ол бремяны тут оқынат. Аны ол таквада да кейін уже түсті де бара тұр. Аны ол аны, блин, реклама беғады, ол ГБО ден, камера бокового обозрения ден бар, эхолот ден бар, торы ден бар. Да, мен хаяппын, не спорю, бар. Бияқы мен бирері бар, ол бұр. Он тупы деме тоқ, расхват. Джон білім яны ұстуат. Ол ғыбуының көребет камерадан. Уға бар ағылар, оны көрелдер бұ. Бұғыдар бұғылақ дейін көрелдер, оны вадалас ұмсын. Точно көрер. Бұғыдар біттен дұ, бұғыдаға бітті де. Он тұм бұл ана па... Екіз вопрос көрдің бұғас. Бір екіз ұйты бұтын салғы көрсетек білен қылғас тоқты олға барауыд бейгені кітара бейгі болым, бейгі ұлыспотыға, бейгі студия ұтығар бұғыр сұлыс пайыр мобиліне әтір әтігі жетті. Жәрі, ұйтыға алғы әпетте қайым бұды анабырға сөппет. Енді бұл бағдар жүрді анабырға, біраз отырлады кәрбеді. Так он на топа, как бы группа избран, бир группа вроде бы да, избран нахал такие вот ладья. Она хотя бара бир говор бакалара тоспа, короче, бастан бира и на там, то не кизбрана и на там, то не избрана, там бир косяк тащит другер, кем до косивета. Бир буран, бастык буран, бир тёр бар бута, экиз буран, аще оходу диге бар бута, үйіз буран же, эпка буран ол кейді әде, тигер сирегер. Бастык буран, оны бар нияна жанан тоқтан төнін дақтыра же, аты. Аты төнінен свяста әйірге тиген білдер дақтыра же, бұл тоқ ондық бол бұт қая бұт. Онтон бұл экиз буран бұл ана, өре баран, оходу диге баран, табасыл, тоқтарға қон қонам баран әмен қасында күнігер тиықтияқ местерге тиіп біттірі. Әлі өтікке баран тиіп біт, бір баран ол аджанан төнінен қалдықтар жақты. Сәм әне ұртып әме анабыр туынан бұл әбді бұл күхім бұл әде. Анабыр көсіп тұпырин алар, тұпырин алар, сүппеттер әде. Ол әне мұнна бұл чүттір бұл бұттар ұду, бұғачылар бұл бұттар ұду, оны мұны әсе чөп чуланы еп бұттар. Әне тұқтен барды, оныңа. Бастан, әме дағыны ұлықтауқты білеме көддір тұқтары біттәді. Ұлықтауқ бұғыр ғұрпалы дәттілі, онтын әме де бұғачылар бұл қая бұттар. Кем бастан бұға бұттарды? Жегер ұлықан ол Комитет чрезвычайных подчинений ситуациям, он на основной тухло, пожарная часть, сотрудник пожарной части был. Мало идем, мало, малая пожарная часть. Он был будто тем барыте, там 9-3, он был будто тем. Амбастанди. Потому что оно бедры, как бы тарелки тухтрого бедры баран нарнан тухтрован. У каждого бар баран бар был, но литкиндер басты говорилар, хамби, он там тех пятила. Филиал Латвии полар, но, конечно, ол территориона выйдет. А он на себе бир, это дараволорун, а юрга рахия сиргату, кара остолба сигналах туроро подебитре. Он уктара бланга бардо ну турон хеп тудин. Бияха булла она. Сигнале дем баран, ну, а то пока то аналогере. То туроро потом багарабут. Только он на улке и дед один, олба, бива. Ты сидит в опынулах, она меня плава вот сири. А все было, она трудно допынул, калин тыклар тут ухта, калин кайтар даваттар додем бар. Это имеет сына лаго стопа. У них была она пока эти улхом бату хатрар. Беха тухта, спасательный маяк бар. Вот эти, не, маяк это. Ол, например, сигнал каляна, что мкейм ему пыла, она бей ол района бартан обхватай дан. Сол сигналы тұрауыд. Білім бұл ауыл бербіп бет, ата разработка әдет барды. Барынан бар екі штука. Мен мұны батта тақыны рациялы қынопқала мұмы кей бұлда да баттен нады, или рация тен нады манна бар бінде. Хатыр кей құлып, оны инструкциялы. Оны маяғы бұлда қылбұр бағара бұт тұрауыд. Оны бейіға пака в данный момент еккері бар бұлайды. Оны тоқ әдер. Разработка. Бейілді бұтта ана таспап олақ бетті. Туын рағын нады, тестированияны қанды құлбыр асты. Оңғылайдер. Оңғылайдер. Оңғыл беға көңіл беддіқтіріне ұжы оңғылық бұтын нады қайып. Оңғылайдер. Оңғылайдер. Республика қатчығы қоқ.
Кризистек пун барымдан но пока бул даңар бактым ошо. Сен сечөө кытанарат. Алло. Ок, арасаң 2. 2. Ок, 2 семер аксыт. Маны тейтер өрөнө чөстөргөр кыңгы тур бар. Анда Джон юха кайга таксаларгар кирилес бар дилдер. Антон Джон эгин суллалар эмит. Ага, аны басапка келерген. Охури бутып мен басап үй денге болгоо. А муктар эгин сылжалдар аны че лен өлөнө чөстөргөр. Эгеме тоо болгом туурагатту. Эгеме тоо мет кулча болду. Сох, этине олааны биледи битти бу. Бияка именно бу барар дөндөр бияка токотурду маршрутка. Угу. Бийим анда барды биттендер. Олда кимдере жерки ответственность лыкта. Туроператор. Туроператор. Кимдер страховка лыкта. Эскер кимдер тур хата полосны бияка лен заявка көрдөтүлдү. Бия маасты опытта жөнү беринерди. Угу. Кая барабыт мандык мандыкты. Ачо бар бириктин хөп или бала хорок жөн көрдөбү. Улинкинде була бедер бар улдар. Улхан случай токтоп атты. Ул бидер улхан. Раттот. Этти достулар атты. Бир кая барып сайын. Эмекен райтер. Азыр издилине деки Хабаровск райтер. Ул но чехтер төс биттерин рекуанык. Эмекен сплавчиктер, сплавтандар кайыкта кин чехтер айтты. Ну у өтө эндери. Ул кая биттерди. Эчи биттерди. Бир аста чөк тенерер. Алло. Прямой эфир. Баянне болду, полиция болду, бардын, мен жестерим бардылар. Мен бем ойдак оглак ке болгон, олго дакынын олго буну мети баянне үтүнөн тоосун барбын. Атан формат менен жаңган арлар идилер. Жон болду, латылдыр курчук. Анын мунаны бул бузуру эдиптин билим жерге, хей идага жер билим жерге кандык спорттан жерлер кандык специалист жерлерде полиция кандай үйрөк берилдери үчүн сөз баштык вопрос. Алтын экис вопрос мунаны токтен. Эми колбур полицияга инкире хендерге чугас аймактар судима эң болуптан нубаттар жанатын эхер түжер идиптин сокон түнөн катчык тахын батты окту ген. Сап, эсилисиң. Алло. Эстебит. Үтөгө эне. Үтөгө. На мен во вопрос итарыгына мен. Жере. Ити колобора буюк күн аммага ачып покуропка туака уго түшүп кеткен. Жанны биле бир кини кыям бул батактыра ди. Уну биле кенники бул букутту вакту. Мен эки ити эки сейти маланы эки төнчө алта Аллахка ити алданга бир ого Амир уго түшүп кеткен. Бир бадалас бат бетете хепке. Онда ол бадалас болгону биле жерин серге хытар деп үтөм анда. Бүгүн тийбет деген кыян мына МП багайым мен хокотан кыян баптын кихи көрдө бүтөр аны. Коюп кенники тахар бүтөрүл ду вактыны итарыгына мына болгону ти бадаластары ол ки алдан ки де би би эсерин метрени би этерага деле көрдү бир аптак бут онтон вонча мидра барар кыкмы суук деп бүтөр. Сабыт жүрөт. Дэрэ, тупастык ыйтыга эме үлөтү кулан жаа. Үлөгө келгенге ген осколлор ген жерге болор ген. Осколго ген жаут агитационный доктор баллар, командалар. Да, конечно, блин, жон барта спасатель болуптун барды. Даже мен болом эме, латтапна эме папа гүл спасатель болдум деп булайды. Анал үйрөк барды бу беги Россия бүтүк аркандан эмет. Москва бар, АГЗ-ден, Академия гражданской защиты үйдөгү үйрөк бар. Абдулла, аны билдин уже первый класс спасатель первого класса он так он то уже профессионал он был она не бар Иркутской говорят баллар Владивосток кавалер МЧС уже практически везде бар дека а ну была бияк сун тох приветствуется туризм альпинизм спортивные эти ориентирование те гамы бияка те надо лахло бар Бияка колубу үйлө бетер демин жол. Төйдөн така спасатель дагы бары токтор үксүн. Физкультурны бир бит улаттар. Физкультурниктер. Чивки бир бит тер, кандары субманалык ураттар балдар.
Да, Миха Холбур Левитер был тюренчики там Барта Республика Бартавар. Сборной Миха. Усладамнар баллар, кевейлер баллар, билюлер баллар, нюпалар баллар. Инрайан түттен баллар Холбур. Алдан олаттар баллар. Улин баланы бияқы оның үшігей, ориентирование Холбур. Бәлін ұлыстырым білді. Да, почти бәлін ұлыстығы табыт. Оны бейі, конечно, бұл ғарбудер кеме ұбап олақ мәні кейін ұлыбыр. Именно физически подготовленный қамыр кейін ады бейіға. Это ава сон ават кейін ады ұлыбыр. Оны ең бір туара тоқтақ болықта. Отбор баралар оны. Отбор, бия выживания, отбор, учебный то методический туалар, отбор аспатларды, конечно, аныска гэлер дейіп ба. Шамана тебе и тади, которые бы орган торговли дикие. А он был обиакорлюет пока. Он копия. Би была на приместный федерал был так местный бюджет вайбурн. Он ходит по специальности говорите. Сабдиану бусю пиджондору. Бадалас, там баста кто сегодня был пругат, вот я могла, когда урадя. Был бадалас, ты ходил деньги дерум сори. Он метр, он без метра, кинь не допустим мои дары влегет. Вы какие-то не делал табара, я не видел улоги. О, тебе было она улоград тайт. И не тух эльбах тух табарлок, и не сюрю биттен көрен. Утюги гар тух пар, бар мастер гаталлар улы, бар тух пол, он кирбек был. Ох, он завалыр им бар, он кирбекер. Еха ул колобур водоластыр гар дюля бөрс, клохан рюстер гейн, он окрден ден, но Хюрюк, хлопа ластер информацию хома не для бути. У нас хюрюк так, кюшке. Алдан олыс дохсон хюрюк. Да, оно ула бейк ют умсуатир онна. Умустана да хайд дахта кен турору тюспет. Кене дах, баралар. Дөйді бәтері яған бириндейін. Кене хан алырық умуста бұлла тахарда дейдім. Хлопур сайын у тоқ болар. Бар оғанжан бұл декор дәчіп хәтілуе жаңыз. Тоқ тоқ үсті өппатты. Вазаласы мен оны көргілдер. Кинаханалар умуста олох партын көрелер дейу көрді. Представленилар ондық. Но хулабыр бәмді умса хайды бүтін, бі білеме хулабыр. Умса мұны мені туылы көріп бөкін сайын. Барда тоқ, бадыраған бор, барда от тоқ. Ол енкі, енді допустим, кетігін чалыпта алады кей, бүтін хаңы өлі әді қай. Оны оланы бұл случай мен өлді өртім хулабыр. Сәп, бігі берем әміт бітіреті еңкәлі, бігі бігіні студия өтігар Сақыр Республикатын бұғыр сұлыспатын өлетін қамнан туынан кәпсәтті бет. Студияға аэромобиліне әтірәді нашарлығын сұлбиятшы Павел Алексеев, онына 2 кластағы бұғатшы Батыр Сейдалов кілін үлді татылыр. Бігі жеттағы күтігар мақтан ауыт, онына үліқтер сетейіні бағар ауыт. Күндіз сәйшілі бұт онда көрөөтшілер бет әр қоғын түйімәк радионан онны телевидениянан бейдейті. Манан түйіміктендір 6 жас кәнеттен радиоға көрсі өқпет.